Nach einer Flussfahrt von 200 Kilometern auf dem Mississippi erreichen wir am 19. Februar morgens um 9 Uhr New Orleans. I've got my suitcase in my hand, now ain't that a shame, I'm leaving here today, yes I'm going back home to stay. Ziel ist das weltberühmte French Quarter mit der Bourbon Street, dem Mardi Gras Viertel, nicht weniger als Geburtsstätte des Dixieland Jazz. Till you spend all my morning, no use for you to cry, I see you by and by, cause I'm walkin' till New Orleans, I've got no time for talkin', I've got to keep on walkin'. New Orleans is my home, that's the reason why I'm gone, yes I'm walkin' till New Orleans, I'm walkin' till New Orleans. Welcome. Welcome. Das war's. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. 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 Ich bin froh.